2021 hk'awꞈ April ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 117 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 12, 13, 14. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ leunˇ cawˇ ve bon shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve le, တလုပ်စားဘူး သူ့ကျေးဇူး, teˇ pawehˬ g'a caˇ jaw kaꞈ yawˇ ve awˬ bon taˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ yoˬ law k'o kaꞈ, bon leuˉ k'o mehˆ cuˉ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ shaˍ laꞈ ve bon htaꞈ leunˇ ve pa taw, k'awꞈ hk'aw lo geh cuˉ pehˆ loꞈ e leh suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a poˍ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a henˇ jaw ve. Chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ paˇ lo ngaˆ hpu ma teˇ hkeh, iˉ kaˆ hk'aw ngaˇ htaꞈ htawˆ a leh baˬ taˆ leh haꞈ geuꞈ ve, baˬ taˆ leh haꞈ geuꞈ ve te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ chi chi hk'e te g'a law tehꞈ dawˇ leh yawˇ kaꞈ suh k'aˉ ehˉ awˇ leh baˬ taˆ leh haꞈ geuꞈ a nyi, baˬ taˆ leh haꞈ geuꞈ a nyi te te leh yawˇ kaꞈ te puiˉ la ve ceˇ. Ca ve awˉ lawˉ peu suh k'aˉ ehˉ awˇ leh te ve peuˬ k'o, aˉ taˍ ciˉ che leh te ve, vaˇ taˍ che leh te ve, awˬ leh meuˇ k'o aˉ htaw baˬ taˆ leh mawꞈ k'aw haꞈ geuꞈ ve teˇ hk'a gaˬ yawˇ te puiˉ la ve pa taw, oˇ venˇ hk'aw tcuh hk'aw paˇ lo k'ai chaw hpoˆ kuiˬ k'ai ca te maˍ ve teˇ naˇ, shu yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh hk'a leh tanˇ piˇ ve yawˇ hpehꞈ sha la ve. Te pa taw chi hk'e ve htaꞈ g'a kaˇ ve jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ a k'awꞈ kuˬ leh hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ te maˍ tcuh ve. Hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ te maˍ tcuh ve jawˇmawˇ ve la, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw piˇ a ve hehꞈ te a nyi oˇ leh baˬ peu piˇ a htaˇ, mawꞈ k'aw te haꞈ geuꞈ g'a shiˍ ve, A lo, nawˬ ceuˬ jaˇ. Chi hk'e ceh ceh ceuˬ ve nawˬ hk'aˬ ca henˇ ve le tehꞈ k'oˆ na ve. Chi hpaˇ chaw yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˆ hpu ma geh henˇ a ve pa taw, ngaˬ ve saˍ laꞈ lehˬ ngaˆ hpu ma yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ awˬ chaw hpehꞈ leh, to nuˇ to shaˉ geh henˇ yuˬ ve k'o yaꞈ taw jaˇ leh yawˇ htaꞈ ma te le. Ngaˬ saˍ laꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ hk'a ngaˬ te puiˉ a ve k'oˆ ve ceˇ. Eˬ, nawˬ a laꞈ shaw maˇ piˇ laˇ sha teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi k'oˆ ve, aˉ htaw baˬ taˆ leh k'awꞈ haꞈ geuꞈ a ve teˇ yanˇ, bawˇ teˇ mawꞈ k'awꞈ hk'awꞈ htaꞈ keu leh suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ kaꞈ g'a kaˇ jaw ve. Bon taˇ leunˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon shehˍ hpaˇ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ leunˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ha caˍ jaˇ leh nyi haˍ jaˇ ve, maˇ nyi sha ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw awˬ bon shiˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 11 te leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve kanˉ te tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ca hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ ve awˬ tcuhˉ kaˬ lo hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui lawˬ hkawˇ ve Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ hui k'ai loˬ, paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ loˬ, daꞈ la kehˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te daꞈ la awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ la leh bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hkehˇ la peuˬ ve chaw 10 g'aˇ mehˆ laˇ k'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve chaw k'awˇ g'aˇ oˇ ve nyi ma hk'aˬ hk'e dawˇ leh nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ leh chi hk'e te ve htaꞈ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw yoˬ. Awˬ bon uiˍ a tehꞈ maˇ k'oˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, ha lehˬ jaˇ ve pa taw, le aˉ hk'aw lo g'uiˇ k'oꞈ e ve, ha lehˬ jaˇ pa taw aˉ hk'aw lo g'uiˇ k'oꞈ e ve, bon uiˍ hkawˇ yawˇ hkawˇ maˇ nawˇ ve ceˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a naˍ mehˉ k'ai leh le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, taˇ kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hkiˬ tuꞈ kuiˉ hk'awꞈ nawˉ taˇ kaˍ te maˇ g'a shu, taˇ kaˍ hpehꞈ jaˇ ve hkiˬ tuꞈ na laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ taˇ kaˍ hpu shiˉ la jaˇ leh, taˇ kaˍ haˆ ca g'uiˇ te k'ai sheˍ ve ceˇ. Bon uiˍ hkawˇ yawˇ hkawˇ maˇ nawˇ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. A yaˇ k'oˆ piˇ g'a hpehꞈ ve neˬ, teˇ hkawꞈ hkehˇ la ve, daꞈ la ve, a shu yawˇ aˉ hk'aw g'a k'awꞈ la ve, ha lehˬ jaˇ ve, hk'awꞈ nawˉ ca k'oˆ piˇ a k'oˆ leh awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ chehˇ ve chaw ceˇ. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, hk'e ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'ai leh daꞈ la ve, ngaˬ hui bon daꞈ leh ngaˬ hui na e ve, yawˇ gu na laˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui bon daꞈ leh na e ve, a shu yawˇ bon daꞈ leh g'a ve tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'awꞈ k'ai ve pa taw maˇ ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ gaˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, mawˬ daꞈ htaˇ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ a tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve shu shiˍ k'o yaꞈ taw a neˬ, shu ngaˬ k'awꞈ chaꞈ la heˆ neˬ tehꞈ dawˇ leh yaꞈ taw chehˇ ve chaw ceˇ. Hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, awˬ kaꞈ awˬ nu chaw kaꞈ na e ve chi ma ma neˉ maˇ k'ai mawˬ ve, ngaˬ teˇ htoꞈ ma te ca k'ai, shu neˉ maˇ k'ai ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve chaw ceˇ. K'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, a naˍ kaꞈ mehˉ oˬ ve pa taw leh, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ha lehˬ a k'a chehˇ ve daꞈ ve, oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ca k'oˆ piˇ leh hkui tcuhˉ ca te ve kehˉ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ pyawˬ pyawˬ chehˇ a tehꞈ k'oˆ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi k'awˇ g'aˇ ve, chi hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ hk'e le ve nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ te hk'aˇ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ cawˬ-a k'o, awˬ bon uiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ-a tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, k'oˆ piˇ maˇ haˆ, maˇ k'oˆ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ k'o, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh bon uiˍ jaˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, a naˍ na-e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh bon uiˍ jaˇ ca k'oˆ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'aꞈ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 116 maˬ, 116 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 12, 13, 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ a htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ-oˬ. Hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ le k'oˆ ve chi awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ yawˇ dawˇ nyi chehˇ-oˬ ve. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon shehˍ hpaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Bon dawˇ nawˇ puiˉ ve, bon shiˍ puiˉ ve, bon te hk'awꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shu teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ le. Teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ tanˇ leuˉ. Ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, dawˇ haˍ htaˇ ga laˇ ve, naˬ htaˇ gu na-e laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ chehˇ kuiˬ gu taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ a ciˉ kaꞈ tanˇ leuˉ mehˍ. A shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ maˬ ceh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ peuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ tanˇ leuˉ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ taˇ hkuiˇ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ nyi ma sha sha te piˇ. Nawˬ pa nawˬ e maˇ cawˬ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ pa nawˬ e maˇ cawˬ k'o nawˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la paˍ maˇ cawˬ, nawˬ htaꞈ cuˉ taw la paˍ maˇ cawˬ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ pa nawˬ e awˬ ceˬ te leh haꞈ shaˉ la ve pa taw nawˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ pa awˬ e ve awˬ bon k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, liꞈ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, haˍ maˇ haˍ g'awˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve a naˍ hpaˇ yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ bon ngaˬ htaꞈ lehˬ leuˉ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ, saˍ laꞈ shaˉ maˇ ve awˬ bon htaꞈ tanˇ leuˉ. Paw la awˬ kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ shawˉ laˇ ve, miˬguiˬ hpawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˍ laˇ shawˉ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve bon saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ leh, yawˇ hui ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˉ tuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ, bon dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ve awˬ bon htaꞈ tanˇ leuˉ. Ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ loˍ ve, yawˇ loˍ htaˇ ngaˬ ga piˇ ve, ngaˬ loˍ htaˇ yawˇ ga laˇ ve, yawˇ maˇ chehˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te chehˇ tuˬ le. Yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ chehˇ a laˇ k'o, yehˬ k'oˆ ve chaw teˇ yehˬ tiˉ hpehꞈ k'o, loˍ cawˬ mvuh maˇ hkawˇ k'o loˍ cawˬ mvuh naˉ, ha lehˬ kuiˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ, dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ pa taw awˬ chawˇ awˬ paˆ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ meh maˇ hteꞈ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yawˇ hui ve awˬ bon g'a chehˇ ve, veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ chehˇ ve, awˬ g'a caˇ chehˇ ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ ve, g'a ciˇ toˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ te te ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ te laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a ve. Yaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ leuˉ leh bon chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ te a ve daꞈ ve kanˉ, nawˬ shu awˬ bon te piˇ a ve k'o haˉ leuˉ baˬ. Nawˬ shu htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ a k'o haˉ leuˉ baˬ. Ngaˬ awˬ bon taˇ leuˉ mehˍ, ngaˬ awˬ bon taˇ leuˉ mehˍ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ a le. Nawˬ awˬ bon leuˉ tcuhˆ. Nawˬ awˬ bon te ve nawˬ leuˉ ve pa taw, oˇ ngaˬ maˇ te piˇ shiˍ law dawˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui bon te piˇ ve, hk'aˬ teˇ hkui teˇ hkui bon te piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ leuˉ baˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, nawˬ htaꞈ shu bon uiˍ ve chaw, bon k'awꞈ uiˍ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ naˉ, nawˬ htaꞈ shu dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ shu chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leuˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ leuˉ baˬ. Maˇ leuˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ shu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, nawˬ hk'e paw teˇ pawehˇ lehˉ laˇ ve maˇ k'oˆ, shuˍ hpfuh teˇ shehˍ caˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ teˇ pawehˇ caˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, g'oꞈ teˇ hkawehˇ ngaˍ laˇ ve chiˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, shu ve awˬ bon htaꞈ k'o g'oꞈ teˇ hkawehˇ ceh kaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ leuˉ. shu ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw ngaw te ve chaw, chaw tehˬ chaw na ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw lehˬ, chaw maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ hpehꞈ k'ai peuˬ. Chaw bon maˇ shiˍ puiˉ. Hpuiˇ teˇ ceuˬ nehˉ awˬ shehˆ nyi awˬ caˍ k'o, shehˆ hk'awꞈ kaꞈ nawˬ maˇ leuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ chi hk'awꞈ awˬ chi hk'awꞈ hu uiˍ leh caꞈ laˇ taw laˇ ve kaꞈ awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ leuˇ chehˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ cawˬ la tuˬ te laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'o ngaˬ hui k'awꞈ leuˇ chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ hk'e ceh kaꞈ awˬ htaiˍ maˇ cawˬ ve, hpuiˇ hk'e ceh kaꞈ awˬ htaiˍ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ bon nawˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve tehꞈ dawˇ nawˇ leh, shu ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui chaw g'a hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ biˇ jaˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui awˬ meh maˇ hteꞈ g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ bon shiˍ puiˉ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ bon maˇ leuˉ leh awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˉ baˬ taˍ leh shu te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o ga piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, hk'a te piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ tawˇ taˍ leh leuˉ baˬ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui htaꞈ shu iˉ kaˆ teˇ kawˉ taw laˇ ve htaꞈ tanˬ leh shu ga laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve, chiˇ aꞈ chehˇ puiˉ ve, k'awꞈ tanˇ k'awꞈ luˬ chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.